Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы ҩаԥхьа адырраҭара «Агәыӷра». Аԥсуаа еснагь ражәа иалоуп, аиҳаб дызмоу анцәа димоуп ҳәа. Абырг еснагь аԥсуаа рҿы пату иқәын, иажәа акрыԥхылнадон, иқәуп иахьагьы. Сара ишәсырдыруеит арҭ амшқәа рзы Ҭырқәтәылантәи Аԥсны иааны иҟоу ҳаиҳабацәа, Ажәанҭԥҳа Қьебарие, Барцыцԥҳа Наиме. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит ааигәа Кындыӷ ишаартыз ауҭраҭых ааӡарҭатә наплакы «Фруктис». Уи аиҳабы Џьамал Ажәанба иан лоуп руаӡәык, аруаӡәык лыҷкәын уи ауҭраҭых ааӡарҭаҟны аус иуеит, Кадыр Қаԥшь. Ҳара гәахәала иҳадаҳкылоит Аԥсныҟа раара ас еиԥш ҳаҭыр пату зқәу аиҳабацәа. Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит. Бзиара жәбеит. Шәара Ҭырқәтәыла шәиит. Аха Аԥсны аӡбахә, ҳәарада, ишәаҳауан, ижәдыруан. Убас еиԥш рымҳәои, ауаҩ иԥхыӡ анылабҿабахуа ыҟоуп ҳәа. Убас еиԥш иҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит шәара иахьа раԥхьаӡа акәны, нас, сынтәа раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа шәаара ахьалыршахаз. Абри аҭагылазаашьа иахышәҳәаауеи, ишԥашәзааи шәара шәыԥсадгьыл, шәшазхәыцуаз еиԥш шәаниама, ишԥажәбеи? Даара ибзианы иаҳбеит, ҳалақәа инабадаҳа, ҳгәы раҳаҭхеит. Ҳабдуцәа ирҳәуан, ахагьы ари арыҵәҟьа ҳаздыруамызт. Ҳаҭыр ҳақәырҵеит, ҳарбеит, ҳхы акәзааит, ҳхы аиаз ақыҭа акәзааит, ҳәа акгьы рыгым. Ҳара иҳагзаргьы ҳара ҳтәы ҳаҭанашәымҵан, иҳагхақәаз. Егьирахь, ҳхаиаз, даара ҳмемнунуп, иалназ уажә ҳанцуа, ҳнеидыҵуа сыздыруам ишаҳҵуа. Абри абрахь шәаара ишԥаԥшьыжәгеи, ишԥаҟалеи Аԥсны ашәаара? Арахь ҳшаауаз 75 ҵуеит, аио. Сҩыза Наима дцуазар, саргьы сцуеит анылҳәа, уи дсызԥымҽеит. Бзиоуп, сҳәан, сааит, схаиазгьы даара сгәы шәахәоит. Ҳгәы иаахәеит, ҳахаиз, Аллаҳ дырзыразхааит. Анда сара ҳаԥшәмагьы ҳаҭыр ҳақәиҵеит, иааизгьы ҳаҭыр ҳақәырҵеит, Аллаҳ дырзыразхааит. Нас адара иаҳгәаԥхеит, адара иԥшӡан, дара иаҳгәаԥхеит, ауаақәагьы бзиан. Аллаҳ дышәзыразхааит зегьы. Шәара шәыхшара иахьа Аԥсны иӷәӷәаӡах иҟоуп, даараӡа пату рықәуп, иаҳҳәозар, ахаҿы ишазгәасҭаз еиԥш, Џьамал ибзоураны иахьа ирацәаҩуп усурҭа ҭыԥла еиқәшәо, Ҭырқәтәылантәи иаақәаз роума, Сириантәи иаақәаз роума, иара Аԥсны иҟоу аԥсуаа роума, даараӡа уи ҳара гәахәала ҳазнеиуеит, ҳәарада. Нас иҟоуп убас еиԥш аҭагылазаашьа, ҳара хаҭала Ҭырқәтәыла ҳзықәшәо аиҳабацәа убас еиԥш анырҳәо, нас ҩыџьа ахшара ҳамазар, аруаӡә Аԥсныҟа дцаат, аруаӡә ара даанхаат ҳәа. Иҟоуп, нас, ҳахшара ҳара ҳааигәа иаҟазарц ҳҭахуп зҳәақәогьы. Убас еиԥш, шәара шәыҷкәын уа ус иуеит, Ақаԥшь, шәара абарҭ Аԥсныҟа ҳцоит, Аԥсны акала ҳахәоит, Аԥсны ҳшьапы алаҳҵоит анырҳәа, шәышԥазнеи, ишԥашәыдышәкылеи шәара шәыҷкәынцәа Аԥсныҟа раара? Ҳгәы иаахәеит зегьы, Аллаҳ дышәзыразхааит зегьы. Шәгәахә ҳгәахәоуп, шәгәахьгьы ҳгәахьоуп. Ҳаҷкәынцәагьы иргәаԥхеит, аҷкәын ахәыҷык аԥсуара иҵеит. Уа иҳазыдмырҵеит, ахагьы хәыҷык ихеиликаауа даҳагьы гәахәса иҟасҵеит. Иншаллаҳ, уажәы ашьҭахьы дцап, даап, даҳа ибзианы ҳаибабап, шәаргьы шәнеири, даҳагьы ҳара гәахәала ҳхуеит. Ҳаишьцәоуп, ҳаихьшьцәоуп, ҳабзиарагьы ҳацәгьагьы изакоуп. Ҳаиқәиршәа. Ҳабдуқәа рҭыԥ акәу, даара ҳалақәала ианаҳба, даҳа иахаҳҵеит. Уажәраанӡагь ԥхыӡушәа иаҳзааиуан, аха ҳалақәала ианаҳба, аџьабаа, ԥхыӡ ҳбама, иоуқәса арҭ ирҳәақәоз аҟны ара ҳрызҟалазма ҳҳәан, баиа схәыцит, иани, амаарақәа раҟны егьи ҳадрыгьзарт иацы, Арҭқәа анубалакгьы улақәа иахнаҵаӡом, иани, ҳалақәа ишабаз била. Урҭгьы иаҳдыруаз ала Анцәа иԥсы уахь иҟоу абзиара иалоумхан ҳҳәан, урҭгьы ҳгәалашәеит ҳаиҳабацәагьы. Агьенчқәагьы нас, кашьцан иҟалаз, ари аҳарԥшь алҵыз аахышьҭагьы аҷкәынцәа ҳаздыруамызт, аха ҳгәы иахьеит, уажәы ашьҭахь ус шәгәы иахьуа акы ҳазаҟамлааит ҳазегьы. Ҳалала иаабеит, çok şükür, ауаақәагьы бзиан, аԥсуаагьы ҳаҭыр ҳақәырҵеит, Аллаҳ дырзырыцхааит, сыҷкәынгьы иус бзиоуп. Аллаҳ. Шәара шәцама уахь, ижәбама иус? Аллаҳ инагӡаны ишиҭааит зегьы. Сыҷкәынгьы ара даараӡагь данааигьы гәырҩас исыман. Сылала ианызба, сгәы иаахәеит, изегь Аллаҳ ымҩа шиҭааит, агәабзиара шиҭааит, шьыбжьаразы. Амин. Сыҷкәынгьы аус бзиа иауит, уажәы ашьҭахьгьы ҳаибабараны Аллаҳ иҳәааит. Уажәы ашьҭахьгьы ҳаҷкәынцәагьы ас аус бзианы, ас аҭыԥқәа ана, ара-ара ҳарҳаҭхон ҳдырреи, аԥсынҵры ҳамазар гьанагьы саандаз сҳәо сҟалеит. Шәарҭгьы сгәы иаахәеит. Урҭгьы ҳцәиабанџьаӡам. Жәанааи ҳареи iki kardeş gibi ус бзиа ҳаибабоит. Суаҩы Қаԥшь ихьӡан. Аллаҳ раҳмеҭ ииҭааит. Уи даныҟази ари луаҩи ҩышьцәак реиԥш убас бзиа еибабалуан. Уажәы ҳахшарақәагьы убас ибзиа еибабоит. Иншаллаҳ, ҳара ҳашьҭахьгьы ас ибзианы еибабоны ирынигӡааит. Шәаргьы аԥсынҵры шәыманы, аха шәыманы, шәус шәықәҿиауаны, ҩмыр шәыманы, акасмаҭ бзиа змамгьы ииҭааит, ҳаргьы абзиара ҳзиҳәааит. Убас еиԥш иҟалеит уажәы Ҭырқәтәыла инхо аԥсуааи Аԥсны иҟоу аԥсуааи реибабара еиҳа имариахеит, амҩақәа аатит, нас, ишырҳәо еиԥш, еибаԥшаауеит еицәыӡхьаз аишьцәа, аижәлантәқәа. Шәара Аԥсны шәаанӡа, абри шәашьцәа рганахьала, шәижәлантәқәа рганахьала шәеибабахьазма, шәеигәныҩхьазма, убарҭқәа маҷк ҳашьҭахьҟа ҳхьаԥшуа ишәгәалашәыршәарц сҭахуп. Маҷк шәгәы ҳарԥшаазар ҟалап, ҳаҭашәымҵан, ишәгәалашәақәаз рацәахеит. Бара бгәы ишаахәоз еиԥш, арҭгьы ргәы иаахәеит, урҭгьы ргәы былуеит. Абзиагьы ацәгьагьы ҳазегьы ҳзеиԥшуп. Ҳзеиԥшуп, аио. Аиогәышьа. Рызегьы муҳаққақ аӡәы игәы акы ҵыхуеит. Бара уи ара дуйгәыланма? Уажәы аԥхьа аибабарақәа шаҟаз, аԥсуааи шәареи раԥхьа шәшеибадырыз, Аԥснынтә ахабар шшәаҳаз, акыр шықәса раԥхьа. Аԥсны сишьеиҵба 25-30 sene, tam tarihini bilemiyorum ama rahmetli даан, ибеит сашьцәа. Ибеит, ирыҽхәуан, аҵлақәа цәгьа ибзианы иҟоуп, ҳаҭыр уқәырҵоит, абриоуп, абниоуп иҳәуан, иԥҳәыс диманы даан, мшы 20 абра дынхеит. Ondan sonra işte, уи ашьҭахьгьы нас шәзықәшәақәаз раан ҳаргьы ҳгәы ҳашьоуп, аха уажәы ашьҭахь, иншаллаҳ, гәышьарак шәзымааиааит. Иалыздырааи, арҭгьы еишьцәак еиԥш бзиа ҳаибабауан, кыр хыруаз ҳцан, урҭ адынақәа еиҭшьҭырмышьны иҟарҵақәа зегьы анаҳба, insan hem sevinir, hem duygulanıyor. Ҳгәгьы иаахәеит, ҳгәгьы ааԥшааит. Рызегь рыла ҳаҭыр ҳақәышәҵеит, иҭабуп. Аиҳабцәа ракәзааит, егьи ракәзааит. Шәара, нас, мышқәак ҵуеит Аԥсны шәыҟоуижьҭеи, аха абри аамҭа иалагӡаны, иахьынӡашәылшоз ала шәеимдеит Аԥсны, аҭыԥ ԥшӡарақәа жәбеит, Риҵа шәыҟан, Афон ҿыц шәыҟан, зҳәаз еиԥш, Аҟәа ақалақь шәеимдеит. Хыблагьы ҳаимдеит. Ааи, шәаамҭагьы иахьынӡаздыруа ала имаҷуп, лассы Ҭырқәтәылаҟа амҩа шәықәлоит, аха абрахьтәи шәаара иҷыдоу даҽа ҵакыкгьы аман. Убри иарбану? Аԥсныҟа шәаара. Ачараӡа ҳааит, ҳахааит, ҳаҭыр ҳақәырҵеит. Аллаҳ дырзырыцхааит. Чарагьы дара ибзиахеит. Ҳаҭыр ҳақәырҵеит, Аллаҳ дырзырыцхааит. Рҭорон ишьҭа. Рҭорон, аио. Даара аҭацагьы дԥшӡан, икалабалықьан, афатә рацәан, ажәтә рацәан, даара. Гагра ақалақь аҿы, аио. Аршба Борис иԥа ичара. Иԥа ичара, ана. Ҳгәы иахәеит, ҳара ҳмемнунхеит. Аллаҳ агьенчқәагьы агьычымзи иреиҭааит. Уаанӡагьы аибабара шәыбжьан ҳәа ус агәаанагара. Уаагьы ҩаха-хаха ҳанхеит. Иҵегьы азаман ҳаманы, ауақыҭ ҳаманы, аамҭа ҳаманы ҳаазари ҳазыҟази ҳҳәаӡомызт, ҳаҩнеиԥш ҳатәеит, ҳагал ҳацәеит, ҳаҭыр ҳақәырҵеит, ара ҳхааиз уажәы ҳаԥшәмарагьы, Ашәба Ҭанер, сара санхәыԥҳагьы ашәа дрымоуп, аԥшәмара бзианы даара иаҳзеихеит, уажәы-уажәы дҳазҵаауеит, шәыбзиоума, акыр шәыгума ҳәа дҳазҵаауеит, аҷкәынцәа анахь ҳаргоит, арахь ҳааргоит, иҳазҵаауеит, даара ҳгәы, иани, ҳгәы ҳақәгәырӷьауа ҳҟарҵеит. Шәара Ҭырқәтәыла Адаԥазар, Каиалар ҳәа иахьашьҭоу аԥсуа қыҭаҿы шәынхоит. Ҳара иаҳдыруеит, нас, изныкымкәа ҳҵахьеит, ҳалала иаҳбахьеит, Каиалар инхо аԥсуаа иныҟәырго аԥсуара. Абри азҵаара шәара шәалацәажәарц сҭахуп маҷк, нас, изакәи шәара шәзын аԥсуара, аԥсуа ихы шԥаныҟәигар акәу? Абарҭ ирымҳәои, нас, Ҭырқәтәыла ҳара тәым милаҭ ҳазларылукаауа иныҟәаҳго ҳаԥсуаралоуп ҳәа? Убри азын маҷк шәахцәажәарц, иҳаилшәыкаарц сҭахуп. Изакәи шәара шәгәанала аԥсуара? Имариоума, мамзаргьы иуадаҩума уи аныҟәгара? Аԥсуара сҵап уҳәар иҩадеиӡам. Адана инсанлык аиҳабы ҳаҭыр иқәҵаны, аиҵбы дзықәдырны, андан сора ухәыҷқәа ҳаҭыр рықәҵаны ианаауҵалакгьы даргьы иҟарҵуеит. Ама ишакәызлакгьы дыдухааит ҳәаны игәхьааумкыр ҟалаӡом. Уигьы аӡәгьы димыҳәҭаџьымкәаны кыр иуроуп. Кыр иуаны иара ишьапы дахгыланы, ихы ирҟәаны даныҟала, уи еиӷьу акгьы ыҟам. Аӡәы димыҳәҭаџьны ҟамлааит. Аԥсышәала шәцәажәома, иаҳҳәап? Ҳароу? Ааи. Аԥсышәа схәыҷқәа еилыркаауеит, аха ирыздырӡом. Чөнки уаагьы ара еиԥш еилаԥсан азы ҳа ргәы акы аанамгааит ҳәа, рҩызцәа амни абри алазқәа ҳзааигәоуп. Уи азы ҳаны урҭгьы ҳа ҳҟынтәык örnek алды, иани, ирҵеит, ацқьара рҵеит, ondan sonra акрыфара, ҳаҵашьақәа рҵеит, ҳтәашьа, ҳгылашьақәа, аха бзиақәагьы ыҟоуп, аха ргәы акы аанамгааит ҳәаны, уи азы ҳаны ҳазымцәажәаӡеит. Ҳара ҳаиҵкыс иаҳбацәаз санхәа Дымқәаб-ԥҳа. Санхәа, ondan sonra анхәыԥҳацәа аан, аҳалацәа аан, рамџьа аан, сабхәа даан, рызегьы арахә ҳбуан, ахәыҷқәа ҳбуан, фҩык ахәыҷқәа сымоуп. Хҩык аҳәса са, хҩыкгьы ахацәырԥара сымоуп. Рызегьы иасрыԥхьеит, иаԥхьеит, аб абарҭ аҩнқәа ҟаиҵуан. Кыр уаны, кыр ҳҿеиҵеит, ҳаибеит, амла ҳаимыркит, ахьҭа ҳаимыркит. Убас доуҳа бзиан. Аӡә дааиргьы, изхраҭоны издырӡомызт, асас бзиа дибуан. Алаҳҭан саргьы бзиа избуан. Шәара ишԥаныҟәыжәгоз, иаҳҳәап, аҭацара? Исылшоз ала, издыруаз ала, ара ҳаиҵкыс еиҳбацәаз раҟара сзаамҵыргьы, иан исылшоз ала ҟасҵақәуан, аха уажәы ицаԥхьаӡа даҳа имаҷхуеит. Ихабалаагьы маҷхуеит. Ҳара Ҭам ҳаԥсуоуп ҳҳәаргьы, исзыӡырҩуазар ҟалауазаргьы, илцәагоуп рҳәап, аха издыруала сшьапы сахгылар сҭахуп, бзиа избоит. Иҭабуп. Сара 20 анхәа дызымбеит, абхәа дызымбеит, Аӡәы заҵәык сабхәа даан. Уигьы ахәыҷқәа иман ааҩык. Зегьы хәыҷқәа ааҩык сыман. Ана сара аԥсуара ақәа иааныз сазыда аԥсуа даҟаӡам. Иҳаиуақәам ыҟоуп. Уи иарбану шәқеи? Шәқыҭа иарбану? Рашьыҭбеи. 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 Иқеи. Аҭацәа сымоуп, ԥшьҩык. Изегь аԥхьеит. Емин дсымоуп. Рықыҭқәа сҳәарыма? Ишәҭахызар ишәҳәа, ҳара ҳашәзыӡырҩуеит. Қьамаль, Џьамаль ара иҟоу, Џьалиал, Џьемиль, Емин. Аҳәса хәыҷқәа рықыҭгьы Мелеқь, Мелиҳа, Незиҳа. Мелеқь, Мелиҳа Анқара дрымоуп, субаик димоуп. Ахәыҷы длымоуп. Уаҳа исҳәари? Шәара шәануп, шәандууп, шәфырԥҳәысуп. Аио. Анда сара ишьҭе. Лыжәла маҷуп, уи азыҳәан ахәыҷык лгәы дашьгәышьоуп, рыцҳа. Араагьы ҳҵааит, ҳҵааит, ахагьы лыжәла еиуагьы ҳамбеит. Ажәандба. Ажәанбеи Ажәандбеи еиԥшӡам ажәлақәа. Еиԥшӡам, еиԥшӡам. Фарқ рымоуп. Аио, Жәында имаҷуп ама. Чақалықь иҟоуп. Ҭырқәтәыла. Аллаҳ аԥсуара умырӡын. Иумырӡын. Аллаҳ аԥсуара умырӡын. Аллаҳ аԥсынҵры риҭааит. Иаанхаз Аллаҳ ҩымш иҭааит. Уажә ашьҭахьгьы, ҳара ҳашьҭахьгьы, иншаллаҳ, иныҟәырцап, иӡәрам аԥсуара. Ҳа ҳахьӡ ишьанеирц сгәы иаахәап. Иҭабуп, иҭабуп. Сгәы иаахәап. Ҳара ҳхы иҭамызт, ҳгәы иҭамызт, ара иаҳжәышаз аан, иаҳфашаз аан, иаҳҳәашаз аан, ара. Ҳгәы иаахәеит, ҳанцәыӡуа била ҳашбацара ҳанаҳҳәуа, ҳгәы ҭыблаауа ҳҟалеит. Аллаҳ уажәы ашьҭахь абзиаразы ҳанахаиразы ҳаибирбала. Иҭабуп. Иҭабуп. Сашьцәа зегьы аӡәаӡәала избар сҭахын, аха ижәбозар, салам ҳазрышәҭа. Сара санаауазгьы хәыҷык сгәаҟшәа сааит, анџьак ақьаадқәа ааҟаҳҵан, ус ԥхыӡушәа сааит. Акәымзар, сара самџьак дыҟоуп, Барцыц Реџьаԥ ҳәа, 103 ихыҵуа, белқьи даҳа деиҳауп. Уи сиазҵаап ҳәа сгәы иҭан, уи сиазҵаан аҭаарихқәак сҵап ҳәа сгәы иҭан, ахагьы қыҭ смам, уи ачымазаҩқәа ҳаман, анҭ арҭ шрышьҭаз, ҳқьаадқәа шаҟаҳҵоз ҳауақыҭ анааи, ҳааит, ара ачара ҳахьӡап ҳҳәан, ачара ангьы даара ҳмемнуноуп, Аллаҳ агьычымзеи риҭааит. Сахьааиз цәгьа сгәы иаахәеит. Сыҷкәын иусгьы сгәы иаахәеит. Аԥсуаагьы зегьы бзианы избеит. Аллаҳ аԥсынҵры риҭааит. Ҳаиҳабацәа рымбеит, аха ҳара иаабеит. Сан дабапаԥҳауп, Ҳендеҭ Калиақ даагәышьан, дыԥсгәышьеит. Уигьы 10-ҩык хшаа лыман. Фҩы ҳәсаса, хҩыкгьы хацәырԥара аан. Сишьеиҵбы ара даахьеит, андасара. Убырҭ зегьы амамзаара антк ирааӡеит, ирдынт, уажәы Аллаҳ ишиҳәара иоуп. Есышықәса ҭацак даҳкуеит, аҭоурымқәа ҳамоуп, ҳаихатта, ҳдына ҳаоуп. Адунеи ала ҳабзиоуп. Акызаҵәык ҳгәы анеинхазари, ҳани ҳаби аҭацацәа ахырымбаз амшала. Ара Кавказ ирҳәуан, ара ихырымбаз амшала, ҳгәахь ԥааӡах ҳауп, аха уигьы ҳара Анцәа ҳазшаз иаҳбараны иҳәахьан, иацы амаара анасыхцаз била, ҳеԥ уи аасгәалашәеит. Ас шәахьеимдоз, ҳахьеимдоз, ҳхы ныԥшы-ааԥшуаз, урҭ зегьы ҳгәалашәеит, ҳгәалашәеит. Даара иаҳгәаԥхеит. Аҭамзаара шьҭаҳҵоит маҷк, шәҳара ааԥсеит, аха ҳара даараӡа гәахәала ҳашәзыӡырҩит. Ҳаргьы агәыха ҟаҳҵеит. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит аамҭа ҳара иаҳзыԥшааны, ҳапрограмма шәхы ахьалашәырхәыз, агәабзиара, агәыцқьара, аԥсуа иқәра нҵыра ду Анцәа ишәаҭәеишьааит. Шәара шәажәа еснагь иҳагымзааит, шәажәа аҵакы ӷәӷәоуп, амч амоуп. Анцәа ҳазшаз Аллаҳ абзиара шәзааиҵааит. Бҩыза Карамера Аркадашьын, баргьы ас ала акы ҳшәыхәарҭаны наҳдырыр иҵегьы деск амхны, егьины акы ҳҵаны, ҭаарихк ҵаны ҳаауан. Ҳаргьы ҳазырлыкгьы егьҳамамызт, аха иҳагхақәа ҳаҭанашәымҵан, шәаҳхыччуа ҳҟамлааит. Убри амшала ҳаргьы иҭабуп ҳҳәоит. Иҭабуп ҳәа ҳара ишәаҳҳәоит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, уахатәи ҳапрограмма рхы шаладырхәыз арҭ амшқәа рзы Ҭырқәтәылантәи Аԥсны раԥхьаӡа акәны забдуцәа рџьынџьдгьыл зшьапы ықәзыргылаз Ажәанԥҳа Қьебарие Барцыцԥҳа Наиме. Ҳарҭ абзиараз ҳәа шәаҳҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәаранӡа. Абзиараз. Тәым џьара сара сзынхазеи, сымцакәа џьаргьы? Абас сынӡа сзысасхазеи, смаҳаџьырха саргьы? Угәхьаазгоит, сыԥсадгьыл, цәгьа сара сузгәыгәуеит. Агәараанда садгыл, ушҭа сҭаԥшуеит, агәараанда садгыл, ушҭа сҭаԥшуеит.